Maribel Kayanan, Pe Garcia, Corazon Vito, Marlene Bustos, Nati Kayanan, Nelia Alfonso, Eliza May, Tess Ducot, Judy Alfonso, Sunny Laksamana, Mel Manluta, Nor Serrano, Lisa Arceo, Remy Aguilar, Karen Manlapas, Puring Bituin, Ruth de los Santos, Mina Serrano, Salve Inco, Bolet Garland, Charit Roque, Susan Manlutak, Julie de Dios, Crescencia Roque, Karen Bitug, Lilia Isip, Elvira Sita, Gloria Inco, Leleng Santiago, Sel Ocampo, Divine Clemente, Marisa Balaquer, Mariano Pecson, Cherry Ocampo, Charit Roque and family, Peli Ginto, Weng Bustos, Willie and Baby Layug, Herman Bituin and family, Jean Giao, Dorina Sibug, Matilde Gosum, Carol Santos, Karen Reyes, Willie and Nena Gosum, Ching Cochon, Juanita Turla, Fernan and Alma Chupa and family, Engineer Alfie Lejarde and family, Arnulfo Arlene and family, Alan and Maricel Arceo and family, Christopher Annie Gomez, Roger Arceo, Lisa Arceo, Lalaine Senson, Bakada, Chona Arceo, Abel and Joy Manlapat and family, Wilma Melchor and family, Angie Luther, Iris Navarro, Irene Ariane Bondo, Ray and Jessica Evangelista, Aaron and Eileen Arceo, Mark and Kathy Cunanan, Jess Marites Arsuro and family, Michael and Edna Soriano and family, Ena Soriano, at karetang aliwa pang kapatad a sinaup ra Disnulod, Saint Joseph Cob, Seni De Leon. Angelen Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Reynalda Giao, Richard and Jane Giao and family, Alain and Minnie Laquindanum and family, Constantine and Bless Apimuar and family, JR and Kate Dabu, Jel and Miko Laquindanum, Celo and Vince Laquindanum, Yoli Tayag and family, Conrado and Eprosinia Mariano, Elisa Mariano, Lisel and Jason Pasano, Maria Manuela and Vic Sarasat, Maria Carmela and Carmelita Cueva, Glenn and Janice Bermudo, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April Han Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguela Bisda, Bong and Asmin Minabes, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Ched Alfonso, Soriano. Soriano family, deboto ng ano? Lourdes. Abe po po yung Pwede po. Sige po. Ma'am Raniel Soriano. Ay, kita na mu pung opisina. Ah, karin kanyan po. Oo. Soriano. Oh, ayan, kapasalamatan niyo po. Sige, sundan. Jocelyn and Elmer Heroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Alice and Marlene, Veronica de Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedy Macalino, Ashley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Jay and Chico Carreon, Rebecca and Fernando, Maris and Joel Malit, Vanessa and Clade, Christina and Fernan, Louis and Katrina Santos, Gueco, Justin Baste, and Soto Mango and family, Christopher Justin Baste, Marian Castro, Dionisio, Rodolfo Cuenco, Soriano family, deboto nang Apung Lourdes, Among Roel, Roniel Soriano. Para king birthday nang Argel Bautista. Para king kayadwanan, Tess Calma and family, Teddy Elderina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Raislin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Arlene Claire Sikat, Nino Irene Sebastian, Ner Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Marie, Acer and EJ Valentino, Joseph Emilio and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James and Benedict Layok, Virginia Manugid, Martin and Jane Palo. Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Maylin Bitug, Alicia Kayanan, Joshua Angeles, Chi and Jay Carrion, Nina Gonzalez, Tess and Mel Soriano, Edgar and Glenda Navarro, Lay, Nicole and Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, para king kapaldanan, Maricel Tapang, Ines Gosum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Jesselyn Bundalian, Consuelo Mendoza, Early Claire Malit, Rosita Malit, Nina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Cecil Manlutak, Virgilio David, Erlyn Claire Malit, Rosita Malit, Consolacion Manalos, Milagros David, Lucia Flores, Kyle Corbin Cunanan, Marietta and Roel, Roman and Tess, Joel and Edna, Freddy Bustamante, Bernie Saplala, Didi Abaya, Cecil Manlutak, Marley Gosum Guevara. Para king kaladua da ri Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lariana, Pelino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabel Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simon, Maria, Godolfredo, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Abelina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregorio, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence, Cameron Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencia Ramos, Patricia Davis, Isidro, Maria, Erico Mariano, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao. Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Gloria, Clara, Simeon, Maria, Godolfredo Tayag, Eutulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francis, Ignacio, Homer, Carlos, Maria, Isidro, Jerico Mariano, Joselito Castro, Rapi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juliana, Reynaldo Layog, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Jesus Tayag, Pablo Giao, Benita, Pacifico, Jerry, Halis, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermenegilda, Marivic, Antonia, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelano, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serapin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Edelberto Gosioco, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Giao, Leonardo Lagman, Jesus Mariano, Joseph Rodriguez, Paul Mañalac, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquiades, Belen, Corazon, Benicio, Roberto, Loreta, Rodolfo, Roberto Junior, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Roberto, Juan, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Beatriz Cortez, Mariano, Teresita, Gilbert, Aurora Castro, Castor, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Senior, Fortunato, Tomas, Elbert Manalas, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Jose Flores, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Mariano, Escolastica, Inco, Jesus, Emerenciana Torres, Jose, Apolonia Inco, Among Damaso Inco, Miguel, Maria Sicat, Juliana, Corazon Sicat, Claudia Amario, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Juanito Calma, Mateo, Maria, Alfredo, Barbara, Erlinda, Lydia, Reynaldo, Roberto, Pablo, Francisco, Nicasio, Ariel, Aldrin, Valencia, Lourdes, and Dominador Bitug, at karing kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. kasidsad kalinisan, ika ing pinili ning Ibpa. Bayu ing sablang lelang na, ban marok masambut ya, ating tau miligtas ya. Anak mung keka manalangin, keti sulip keka darain, saupan mu ding keka sasaingsing, O Maria, Indu nang Jesus. Anak mung keka manalangin, keti sulip keka darain, saupan mu ding keka sasaingsing, O Maria, O Indu ning Dios. Maria, ganap king kabanalan, saup mi keng makasalanan, king marok mu kekang bilan. E mu kami pabustan, ban e masaul king dewakan. Anak mu keka manalangin, keti sulip keka darain, saupan mu ding keka sasaingsing, O Maria, Indu nang Jesus. Anak mu keka manalangin, keti sulip keka darain, saupan mu ding keka sasaingsing, O Maria, O Indu ning Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Espiritu Santo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak mu naman pu. Kapiesta na pu ning Birhen ning Lourdes. Kapamilatan ning Birhen ning Lourdes, pepakit na ning Apung Ginu ing kayang upaya, pakalulu at lugud. Panalangin tamu ngeni na ipabal na ing kayang lugud at pakalulu karing kekatang kapatad a masakit, lalung-lalu na. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian tala ngeni ring kekatang kasalanan. Ginu, ika ing ginawa king Lourdes metung a sentru ning debosyong Katoliko keti king yatu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing matulang papakit pasibayu karin Lourdes king kekang upaya, pakalulu at kayapan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing pepasigla king kasalpantayanan karin Lourdes kapamilatan ning Birhen Maria. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, pagmasusyan mi ya ing piesta nang Maria, ing alang bakas kasalanan a Indu ning Dios. Saupan da ke sanang managumpe ring kayang panalangin babo ning makatau ming kaynan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makisanmetung ku king tula ning Jerusalem, magsaya ku para keya, ikong sablang malugud kaniting siudad na. Makisanmetung ku ngeni king keyang tula, ikong sablang menangis para keya. Ikatula yu ing pangasaplala na, anti ing bingut king salu nang indu na. Ngana ning Ginu, iyatad ku keka ing alang anggang pangasaplala, ing pibandian ding bansa magus keka, anti ing ilug a e kakati. Mangari ka king bingut a pasusuan nang indu na, kikilika na at sisesen king mitmung lugud. Nung makananung pamatula ne ning metung a indu ing keyang anak, makanyan da kang pamatulan karin king Jerusalem. Potang akit mu nang malyari iti, tumula ka, pasiknangan na ka at dinan masanting a pamikakatawan. Abalu mu kanita, king aku ing Ginu. Sasaupan ku la detang mamintu kanaku. Dapot, papakit ku ing mua ku karing kalaban ku. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ulitan taya pu. Ika ing kasasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Minuan ka sa, o Indu kung pakamalan, panuanan na ka sa ning Dios a kakatas-katasan, maygit karing sablang babai keti king yatu, at mipuri ya naman sa ing Ginung Dios, ing miglalang king banua't yatu. Pakibat. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ing pamagtiwalang pepakit mu e makalingwan king kaisipan da ring tau, isipan da ring tau, nune iti paganakan na, kapilan man karela ing upaya ning Dios a Ginu tamu. Pakibat. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Ing Dios, ipagkalub na sa kapilan man ing ika mirangal ka, at miablasanan karing kalam anti ning e mu pikabyang ing bie mung sarili. King oras ning bansa tamu, tyu makalupas e. Pakibat. Ika ing kasakdalan nang dangal ning kekang lahi. Mapalad ka, o Birhen Maria, uling matibe mung paniwalan king ding pangaku ning Ginu, matupad la. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Juan. Ligaya keka, o Ginu. Mikakasalan karing Cana, Galilea, at atyu karin ing ima nang Jesus. Mekumbira ya naman i Jesus at ding keyang alagad. Megisan ing alak, inya i Mariang ima nang Jesus sinabi na keya, "Kepaltan lang alak." "Babaye," nganang mekibat Jesus, "paburen mu ing oras ku, e pa dinatang." Nganang sinabing ima na karetang ipus, "Daptan yu ing nanumang sabian na kekayu." Karin ating anam a tapayan. Ing balang metung kareti, mikakalaman yang 20 o 30 galun a danum. Makasadya la reting tapayan para king seremonya na ning pamaglinis da ring Judio. Sinabi nang Jesus karing ipus, "Katmuan yu lang danum ding tapayan." At kitmuan da la angga king labi. Kaybat na nita, nganang Jesus karela, "Ngeni sumaluk kayu at idala yu king manibala kaniting kasalan." Inya dela ra king manibala king kasalan at tikman na ing danum a meging alak. E na balu ning manibala nung nu ibat itang alak a ita. Dapot balu da ring ipus a sinaklu king danum. Inaus ne ning manibala ing lalaking kinasal at sinabi na keya, "Kaugalian ing iyapag mu muna ing manyaman a alak, at nung dakal na la ainum ding bisita, kanita pa mu iyapag ing alak a mayna. Dapot ika tauli mung lege ing manyaman a alak." Iti mepalyari karin Cana, Galilea, ya ing minunang mala a depat nang Jesus. Karin na pepakit ing keyang kayupayan at iti meging dalan ne ning pamaniwala ra keya ding alagad na. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ngan. Makuyad pung puntu para king kapagmasusyan tamu ngening abak. Pagmasusyan tayu pu ngeni ing kapiesta ning Lourdes. At kapiesta na mu naman ning World Day of the Sick. 33 nang banua ing milabas inyang tetag ne ning dating Papa, i John Paul II, ing World Day of the Sick. Agpang kaya, atlung sangkan obat melunsad ya ing Day of the Sick. Ita pung mumuna, ganakan at panalangin la ring kapatad a masakit. Ing kadua, pasalamatan la ring sesese karing masakit. At katlu, surian la ring sistemang mamahala king kalusugan o kabulasan da ring tau. Ita pung mumuna, ganakan la't panalangin ding kapatad a masakit at ating kapanandaman. Siguradung atin tamu pung kakilalang masakit, ne pu. Familia, kamag-anak, katubale, kaluguran, kasiping bale. E la pu siguru mapilan mu kekatamu ring minyad panalangin uling atin lang panandaman. Obat gaganakan la at panalangin ding masakit? Ing pakibat na pu ning Papa, ban migunam tamu king karanasan tamu king kasakitan. E wari pu masakit ing masakit, ne pu. Nya pin pu sabi nang Susan Roces, "Bawal magkasakit," ngana. Balamu, ababawan mu ing kasakitan. Pero, ya siguru ing sangkan, obat kailangan ganakan ing kasakitan. Uling masakit ta panandaman. Nya pin pu siguru king kekatamung lengguahi, ing amanu tamu para king sickness at saka pain, ya naman, ne pu. Ing sickness, sakit. Ing pain, sakit mu naman. Nanu ing gagawan ning sakit kekatamu? Kakawani na katamu karing kekatang familia, karing kekatang kakaluguran, king kekatang obra. king kekatang pamamangan, ne pu. E wari pu potang masakit tamu, kakawani da katamu, makakawani ta kwartu. Aliwa ing kekatang pamangan. Deng katubale tamu, mamangan lang pat atim ampong kari-kari. Kekatamu, lelut at malasadung ebun. Pati keng pamangan, aliwa ing makayaliwa tamu. Ing kasakitan, ing sakit, subukan na ing kekatamung kapibabatan. Lalu na potang panandaman tamu, e tamu kakayap, o kaya potang sabian dang ala nang lunas ing kekatang kasakitan. Ing sakit, sira na katamu disposisyun, ne pu. Papali ta buntuk, kukuyad ing kekatang pasensya, manintun tamung pansin. King pamigunan tamu king kasakitan, paganakan na ing papa kekatamu, ing lumalam sana ing kekatang pamakisanmetung karela. E tala tuturing alang silbi. E tala tuturing anting pabayat. Kayabe tala, kapatad tala. Makanyan ing panagkat ning Papa, bang kanita pigunaman tamu ing kekatang kasakitan at king pamigunam a ita, lumalam ing kekatang pamakisanmetung karela. Ing kaduang sangkan, parangalan la ring sablang lilingap at sesese karing masakit. Ding doktor, ding nurses, ding healthcare workers, hospital chaplains, ding kapamilya at kamag-anak a sesese karing masakit. King karelang kasuyuan, susundu da ing misyun ning Ginu tang Jesucristo. Nung lawen taya pu ing Biblia, ing pamipakayap karing masakit, dake ne ning misyun ning Ginu. Karing baryu at balen, pilulupungan de, darala da la at lalapit ding masakit bang kanita pakayapan na la. Ing kasuyuan karing masakit, maulaga neng dake ning obra ning Santa Iglesia. Ibat pa king ibat, ne pu. Inya sat ing pamanapa, pamaglingap karing masakit, kayabe ya karing ausan tamung corporal acts of mercy. Kapamilatan ning pamanyese tamu karing masakit, maging metung yang konkretung tanda ning pakalulu ning Dios. Metung pu kanu kareng kutang ning Ginu, potang marapta na kaya, "Anyang masakit ku, inapa mu ku?" E naman sabian na, "Sinimba ka kanyang Domingo?" Aliwa pu, ing kutang na, nung kanyang masakit ya, inapa ta ya. Nya pin pu asabi nang Santa Rosa ning Lima, "When you touch the sick, you touch Christ." Pota kanung tigkilan at inapis me ing metung a masakit, i Kristo yang kekang tigkilan at inapis. Ing katlung sangkan, bang kanita kanu mayaus pansin, ban surian la at pasulungan ding kekatang healthcare systems, ne pu. Deng kekatamung struktura a mamahala king kabulasan o kalusugan da ring tau. Karing makwaltang bansa, alang masyadung problema ing masakit, ne pu. Halus ala kang bayaran. Karing kalulung bansa naman, istung mesakit ka, swerte na mu nung manakit kang doktor o kaya o ospital. Keti kekatamu, istung uling masyadung mal ing panulu, keraklan karing masakit, gagawan da na kanu ing ausan dang four Ps, ne pu. Apat a P. Ing mumuna, pagtitiis. Pibabatan da na mu kanu ing panandaman da, e no paulu, o kaya ila mismu ing babie reseta king sarili da. Itang ausan tamung self-medication, ne pu. Ing kaduang P, pangungutang. Manandam la kanung pera karing kamag-anak o kakilala, bang kanita atin lang pamayad king ospital o king doktor. Ing katlu, ya pin ing pagmamamakaawa. Manyad saup king pisamban, o kaya king PCSO, o kaya karing politiku. At kapat, ing PhilHealth. Maragul ya pu saup kekatamu ing PhilHealth, ne pu. Oneng dapat, mai-hospital ka, mai-admit ka, bang kanita, midinan kang refund king kekatang bayaran. E pwede karing sakit a pabalik-balik at e kailangan ing hospital. Dakal pa ing kailangan marapat ban maging masigasig ya ing kekatang healthcare system keti king bansa. Nya panalangin tamu at aduan tamu karing kekatang mamuntukan ing samasan ya't palabungan ing kekatang healthcare system ban midinan lang kapaldanan ding masakit, lalung-lalu na ring pakakalulu. Samantala, kaba pung panayan tang malyari ita, panikwanan tamung sesen ing kekatamung pamikakatawan, ne pu, ing kekatang kapaligiran. Balu tamu ing pollution, ing pamanugse tang basura maski nukarin, ing klasi ning kekatang kakanan, deti makayapektu king kekatang kabulasan. Madalas, pipilinan tamu ing nyaman at lasa kesa king sustansya. Pipilinan ta ing kabsi kesa king nanumang kailangan ning katawan. Potang paulagan tamu ing kekatang pamikakatawan, ing kekatamu at ding aliwa, susundu tamu, makiabe tamu king lati-lating paralan, king pamanulu at pamipakayap nang Jesus karing masakit. Ing petsa ning World Day of the Sick, tinud neng John Paul II king kapiesta ning Birhen ning Lourdes. Ing titulu ning Birhen Maria, a miyabie kang Bernadette Soubirous anyang 1858. Ini pung grotto king Lourdes, mekilala yang lugal a nung nu la kinayap ding dakal a tau king karelang sakit. Aduan tamu ing pamamilatan ning Birhen ning Lourdes, a mayayaus mu namang kamasmas ding salunan. King Ebanghelyung mebasa, dimdam tamu ing kapanatindian ning Indung Birhen king pamangailangan ding aliwa, at inapag no king arapan ning kayang anak. Idala tala naman king Indung Birhen ding kekatang singsing, at siguradu tamu, idala na la king arap ning kayang anak. Penandit pu, lanyan da kayu, ne pu. Ing tutu na pu niyan, aliwa naman pu ikami, aliwa naman ikami nga pung red ing maglanya kekayu. Ing maglanya kekayu, ya pin ing Ginu tang Jesucristo. Daraptan mi mu ini king lagyu na, representante na kami mu. Potang tagkilan na ko kanuan at gamat, tataid na ing kekayung kasakitan king kayang mismung kasakitan. At potang mitaid ing kekong kasakitan king kaya, kalupa ning kasalanan a delanan na. Mika kabaldugan, magdalang kayatbusan, at pangasubling mebie. King kayang upaya, pakayapan na ko sana at dinan kapaldanan. Nuan a Birhen ning Lourdes, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Deta pung agyu rang talakad, talakad tamu pu, ne pu. Manalangin tamu. Kabang lulub ku keti, agyamang e ku karapat-dapat, o Ginung Jesucristo, ing manatiling saya mantabe sa kanaku. Ing bendisyun ning Dios at ing dalise tula, makiyagnan sa king pamandalo ku. Ing lugud Kristiano at manatiling kalusugan datang kambe ku. Ala sanang marok a espiritung makalub keti at mapawi sa ing sablang salut, sigalut at pamisagsagan king bale mu. Bagkus itubud mo ring banal mung anghel ban bantayan, kanlungan at kambilan do ring manuknangan keti. Pasiknangan mu ku, Ginu, king dibinu mung upaya at bendisyunan mu ing ume ming gampanan. Agyamang e ke karapat-dapat, panuanan mu sa ing kekaming daptan, ikang banal, ikang mapamakalulu, ikang kayagum ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pakamalan kung bininyagan, king kekatang panalangin ning kasalpantayanan, manigapu tamu king Dios para karing kekatang kapatad a masakit. Tara at pasiknangan tala kapamilatan niting banal a pamaglanya. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikabus mu king sablang kaligaligan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Dinan mung kasngawan ing kasakitan ding sablang masakit, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Saupan mu ngan ding sablang makatagulaling king pamaningat karing masakit, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Pagkaluban mung bie at kalusugan ding kapatad mi, a nung kenu mi la yatyat ding gamat mi king lagyu mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Gampanan tamu pu ngeni ing pamaglanya. Kapamilatan na niting banal a pamaglanya, mananu na sanang ing Ginu king kayang lugud at pakalulu, saupan na kayu kapamilatan ning grasya ning Banal a Espiritu. Amen. At mananu na sanang ing Ginu a mengabus karing kekong kasalanan, iligtas na kayu at pakayapan. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing pangabait nang Kristong kekang Anak, lalu nang pepaimtiman ing lugud ning Indung Birhen keka, at lalung pepalabung ing kayang kabanalan. Babo ning kekaming kenan, ipagkalub mu sa kekami ing tetagan ning pangatau nang Kristo. Ikabus na ke sana king sabla ming kasalanan at gawan nong karapat-dapat deting kekaming ain. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. At purian da ka pauli ning kekang kalam, kabang pibubulayan mi la ring kekang banal king ligaya. King pamagmasusi mi king kapigaganakan king Nuan a Birhen Maria, makapasubali ming tula, ing ikablas mi ya ing dalit nang kapasalamatan. E mu nanung kapagmulalan ing depatan mu mabilug a yatu. Ding sablang likas lahi, tikman da ing degula ning kekang lugud. Inyang belikdan me i Maria, ing mapakumbaba mung talasuyu, iningat meng maging indu nang Jesucristo, a kekang Anak at Ginu mi, ing talapagligtas ning meto ketawan. Kapamilatan na ring anghel karin banua, yayampang da ing karelang panalangin ning pamanyamba, kabang magsaya la arapan mu manggaman king alang angga. Misuge sa ing siwala mi king karela, king matagumpe rang dalit ning kapurian, layun ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king Espiritu mu. Ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka. Binye ne ing kalis karing kayang alagad at ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal mung Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Aduan tamu king Ibpa, ing dinan na katang kapaldanan at pakayapan no ring kekatang kapanandaman, kabang kakanta taya itang panalangin a tiru nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapanatbus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Niyu ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Lukluk na kayu mu pu, ikami na mu pu pasibayu ing lumapit kekayu karing kekayung luklukan. Sige pu, lukluk na kayu mu pu, ikami na mung lumapit kekayu karing luklukan. Kakatas-katasan, banal a Birhen Maria, ika'y dangalan, ika'y ligaya ning balen na, O Maria. Ika'y dangalan, ika'y ligaya ning balen na, O Maria. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Ibpa ming malugud, ipagkalub mu sana kekami ring sakramento ning alang anggang kaligtasan. Aparangalan mi naman sana ing kapigaganakan king Indu ning kekang Anak, makapagsaya king labis-labis mung grasya, at apagtamasan ing alang malit mung kasaupan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasalamatan da kayu pu king pamagdalo yu ngeni king aldo iti, panggampanan ining World Day of the Sick, ne pu. Panalangin mi na sana kumayap kayu at midinan kapaldanan ing kekayung kapanandaman. Pasalamat kami mu naman kareng Ladies of Charity, menimuna king kapagmasusyan a iti, at karing kegana-ganang sinaup bang maging matagumpe ya ing kekatang kapagmasusyan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Anak mu, keka manalangin, keti sulip keka darain, saupan mu ding keka sasainsing, O Maria, Indu nang Jesus. Anak mu, keka manalangin, keti sulip keka darain, saupan mu ding keka sasainsing, O Maria, O Indu ning Dios. Maria, sidsad kalinisan, ika ing pinili ning Ibpa, bayu ing sablang lelang na, ban marok masambut ya at ing tau miligtas ya. Anak mu, keka manalangin, keti sulip